Formal lang pig-turnover kasuba agong aga kan Philippine Business for Social Progress o PBSP Access TV sa Department of Health Bicol Center for Health and Development ang sarong mobile X-ray van. Sigun kay Arnel Araneta, ang Program Director kan PBSP Access TV, obheto kan sa indang organisasyon na mas mapahiwas kan departamento ang sa indang serbisyo sa publiko na magiging posible sa tabang kan sa indang pigdonar na bihikulo. Sa laog kan van, may libreng pig-oopreser na X-ray as in ECG. Sa laog sa naninduwang oras, pwede sir na makuha ang resulta. Artificial intelligence man ang mabasa na kan resulta. PBSP or Philippine Business for Social Progress ay partner na ng DOH sa pag-implement ng National TB Control Program since 2010. So kami yung tinatawag na principal recipient ng Global Fund na grant sa country. Ang goal naman talaga natin, how do we make the services more accessible to the patient? Pag sinabi kasi natin accessible, dapat libre siya as much as possible and at the same time, malapit siya sa pasyente. Para sa Director kan DOH Bicol CHD na si Dr. Nestor Santiago Jr., dakulang katabangan ini sa inda lalo na sa kampanya ninda kontra TB as in iba pang nakakaulakit na helang. Kaya labi na sanaan sa iyang pasasalamat na napili sindakan organisasyon. Kadakol na silang suporta na tinatao sa Toya pero pasalamat kita ta we are in good partnership with them and aram nila na kung ano yung mga gaps na kaprograma ta sarusin na sa mga nagtatabang araw kayo na ipagtawkang van tapos mga iba pang gene expert machine para sa TB dakula o ang tabang kang mga taga PBS. 9 million pesos ang kantidad kan mobile X-ray van. Sa ngunyan, dai pa ini magagamit dahil may mga kinakaipohan pang makumple ang departamento na rekisitos alagad posibleng magamit ng ngunyan na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar.